Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga makopuna houʻeiki, meʻa mai he ope. Pea tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, kau ʻEhasi Kaele, pehē foki ki he tufunga, kau ma Haloto. Pea tapu atu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope ki hoʻomou polokalama fakauike, pea mo e Siasi ʻAhofitu Teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa Sīsū. ʻOku ou kole ai pē ke u fakamalumalu atu he tala kakato e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā mo mautolu ke mau hanga ʻo fakakakato atu ʻetau ako Tohi Tapu, lēsoni hono nima ʻo e kuata ʻuluaki ʻo e 2023. Mālō muʻa ʻetau maʻu e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke tuku pē ke kamata ʻaki haʻatau lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e houa fakakoloa ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. ʻAmanaki ke mau ako hoʻo folofola ʻEiki ka mau ongoʻi ko e kau angahala kimautolu. ʻIkai ke mau aʻusia homau ʻatamai ki he loloto, ʻa e māʻolunga, ʻa e laulahi, ʻa e ʻofa pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ko e tuku ke ke hanga ʻo maʻu atu ʻemau fakakaukau. Kau he ongo faifekau ʻEiki, heʻena lea, pehē foki kiate au te u tataki ʻEiki. Mau luva kakato atu kiate koe ʻEiki, meʻangāueʻaki kimautolu, ke fakahoʻata atu, mo fakakakato atu ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ke ongo atu ia ʻEiki pea ke aʻu atu kiate kinautolu kotoa pē kau fanongo. Fai tāpuekina hoʻo folofola, fai tāpuekina kinautolu kotoa pē kau fanongo mai ʻEiki ʻi he ope. Tuku pē ke mau ako ʻEiki pea ʻikai ʻi he ako pē ke mau ʻilo, kae tuku ʻEiki ke mau toe hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e ako ko ia ʻoku mau fakahoko, ke hoko ia ko e sīpinga ki he niʻihi kehe ʻEiki. Fai tāpuekina ʻa e ako te mau fakahoko ʻEiki pea mo hoʻo folofola ʻi he houa ni. Tuku pē ke langilangi ʻa e ʻAfiona, pea ke mau toitoi atu pē he lalo kolosi ʻa e ʻAfiona ʻEiki ʻi ha ngāue te mau fakakakato ʻi he houa ni. Kole kotoa eni he huafa pē ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ongo tangata, ʻoku ou talitali lelei kimoua, kae tautautefito pē foki ʻEhasi. ʻOku ou tui ko e fuofua taimi eni ʻetau kau fakataha ai he lēsoni ʻo hoko ko e faifekau. Neongo naʻa ke faʻa hoko pē ko e tokotaha ako lēsoni ʻi he ngaahi uike kuo tau situʻa ki ai pea mo e taʻu kuo hili, ʻi ho lakanga ia ko e ʻeletā. Ka ʻoku talamonū atu e polokalama ni kiate koe ʻEhasi. ʻUhinga pea mo e ui kuo fai e konifelenisi kiate koe ʻi Nuʻusila ni ke hoko ai ko e faifekau. ʻOku ou tui ko e ʻuluaki lēsoni ko eni hono tuku atu, ko e faifekau koe pea ʻoku ʻoatu e talamonū kiate koe. Ko ia eni pē, ongo tangata, ʻoku ou fie ʻoatu pē eni e faingamālie kamata pē e tufunga. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono nima, ka ko e lēsoni ko ē naʻa tau ako mai ai ʻi he kuata ni. ʻA ia ko hono fakakaveinga fakalūkufua ko e tauhi maʻa e ʻEiki kae ʻoua ke ne haʻu. Ka ʻi ai nai ha meʻa ʻoku mou fie laveʻi mai, mou mahuʻingaʻia ai ʻi ha lēsoni ʻo e uike kuo hili, pe ko e lēsoni kimuʻa atu, ʻoatu e faingamālie ʻuluaki maʻa koe tufunga ke ke vahevahe mai. Mālō. Mālō ʻaupito, ka ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu kuo kamata ʻaki e polokalama ʻo e efiafi ko eni. Ko e tāpuaki e motuʻa ko eni, te kau fakataha pea mo e taʻokete ko eni. ʻI he fatongia ngāue ʻo e efiafi ni. Tau pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoua ʻi he ngāue ʻoku fai mai mei Nuʻusila. Ko e kiʻi meʻa naʻa ku nofo ʻo nofo ai ʻo fakakaukau he ngaahi lēsoni ko eni kuo mahili atu. ʻO fakatatau ki he taumuʻa ko ē e lēsoni, ko e kiʻi meʻa ʻoku nofo ai. Ko kitaua ko e tauhi pē. Pea taimi lahi, ko e taimi ko ē ʻoku tau foaki ai, ʻoku tau momou he taimi lahi. Ka ʻoku ou manatuʻi ʻa e kiʻi hiva, ʻoku pehē e kiʻi hiva. He ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te tau outgive e ʻOtua. He ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te tau outlove e ʻOtua. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻoku foaki ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e meʻa, ko e ʻofa ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kiate kitautolu. He ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia. He ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻe faifai ange ia kuo ʻova ʻa e ʻofa mo e foaki ʻoku tau hanga ʻo fai. Pea ʻoku ou tui ko e tauhi ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakahoko, ko e tauhi ngoue pē ʻa kitautolu ia. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ko eni, ʻoku mahuʻinga pē ʻaupito ia ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻa e ʻOtua e meʻa kotoa pē. Ka ʻi he tuʻunga ko ia, Ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau foaki ki he ʻEiki ʻoku ʻikai ke lava ke fakakākunga ʻa e ʻofa mo e foaki ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai maʻa kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito maʻu faingamālie, pea te lau tāpuaki, kau fakataha pea mo ongo faifekau ʻi he ako e lēsoni uike ko eni, pea ʻoku ou tui ʻe hoko ʻetau fevahevaheʻaki, ko e tāpuaki ia ki he siasi kae ʻumaʻā e kau fanongo. Mo ke fakamalumalu atu pē tala fakatapu, ko e kiʻi fie lave pē ka kiʻi konga leka pē e lēsoni ko ē ʻoku tau sītuʻa pē mei ai, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻoku tau fai ai ko e foaki. Ne u mālieʻia he talanoa ko eni, tohi ko eni ʻa Teutalōnome. Pea mo e vahe ko ē hono 16 lele ai ki he veesi 13. Veesi 13 ʻo lele ai ki he veesi 17. Ne u meʻa lahi ua ai. Ne u mālieʻia ai ʻi heʻene fakafehoanaki ko ē ki he ʻuhinga ʻoku tau foaki ai. ʻUluaki, naʻe tuʻunga he ʻOtua he ʻikai te ke haʻu taʻemeʻaʻofa ki Saione. ʻO hono ua, naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua ko e meʻaʻofa te ke hanga mai ʻo fakatatau pē ia pea mo e lahi e tāpuaki ʻoku foaki he ʻOtua kiate koe. Pea ʻi heʻeku lau ko ē foʻi vahe pea mahino kiate au, ko e kātoanga ko eni naʻe ui ko e kātoanga e fale fehikitaki, pea naʻe ui ko e kātoanga ko e fale louʻakau he talanoa ko ē ʻa e Tohi Tapu ʻa Molitoni. Pea ko e foʻi kātoanga ko eni naʻe ʻaho fitu ia. Pea naʻe ʻuhinga ko ē ʻa e lau kinautolu pe ko e ui e kātoanga ko eni ko e kātoanga e fale louʻakau. He ko e foʻi ʻaho fitu ko ē kātoanga ko eni, naʻe fiemaʻu ke nau nofo ʻi he fale louʻakau pē, pe ko e, tau pehē pē ko e fale louniu, hono fanga fakatapu pē. Pea naʻe ʻuhinga ʻenau nofo he ʻaho fitu ke fakamanatu kiate kinautolu naʻa nau haʻu ʻikai ke ʻi ai ha koloa ʻe taha mei ʻIsipite. Naʻa nau haʻu ko e masiva kinautolu. Ko e koloa ko eni ʻoku maʻu honau nima, pe ko e fua ko ē ʻoku maʻu honau nima, ko e fakakoloa tāpuaki ʻa e ʻOtua. Pea mahalo ko e ʻuhinga ko ē naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke ʻoua te nau haʻu halaʻatā ki hono fale, ka nau haʻu mo e koloa naʻa ne ʻosi hanga fakakoloa kinautolu. ʻA ia ʻoku mahino leva kiate au, tā ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ai ke tau foaki. Ke tau foaki, ʻikai ke pehē ke tau foaki koeʻuhi ʻoku masiva e ʻOtua tau pehē mo ia, ka ko ʻetau foaki, koeʻuhi ko e fuʻu foaki lahi naʻe talanoa ki ai e faifekau, taʻemalava ia ke tau hanga tautolu ʻo aʻusia e foaki ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ka ko e kiʻi foaki ʻoku tau fai, fakamanatu pē kiate kitautolu e meʻa naʻa ne fai maʻa kitautolu. Mahalo ko e konga pē ʻoku ou fie lave ki ai faifekau, mālō. Mālō ʻaupito faifekau ʻa e ʻomi e fakakaukau mahuʻinga ko ē mei he ngaahi lēsoni kuo tau ako mai ai, mo ʻetau ngaahi aʻusia ai. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni ko ia hono nima. Ko e kaveinga ko ē ʻetau lēsoni ko ia hono nima, ko hono ʻulu pē, ko e fakafeangai pea mo e fakamoʻua. Ko e taimi pē ʻoku tau lea ai tautolu fakamoʻua, hangē ʻoku tau ilifia, teteki ʻa e niʻihi. Pea ʻoku ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni pea mei he tohi ko ia ʻa Veesi Tefito, he tohi ko ia ʻa Lefatatā vahe 22 pea mo e veesi ko ia hono 7. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku pule ʻa e koloaʻia ki he masiva, pea ko ia ʻoku nō, pe fakamoʻua, ʻoku tamaioʻeiki kiate ia ʻoku foaki mai. ʻOku ou tui au ko e lau pē ko ē veesi ʻiate au, tau sio mata ai pē kitautolu ia, pe ʻoku tau aʻusia ai. Kapau ʻe nō ha taha ʻi ha taha, ʻoku hangē ko ē ʻoku moʻulaloa, ʻoku ilifia, manavasiʻi. Telia naʻa ne fai ha meʻa, kae ʻitengia e tokotaha ko ē kae tala atu he ope, pe ko e fakamālohi ki he fakafoki. ʻOku ne toe hanga pē ʻo ʻomai fakakaukau tatau ʻi he kuonga ni. Kuo hoko foki e fakamoʻua ʻo meimei hangē nai ha foʻi ʻulungaanga maheni. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo hoko pē moʻua ai he ngaahi ʻaho ni hangē ko ē ko ha, kuo ʻalu pē pea mei he lēvolo e fakafoʻituitui, ʻikai ke hao ha taha ia mei ai. Pea aʻu ki he kautaha, nau kui moʻua pē ʻi he moʻua, pe ko e fakamoʻua. Pea aʻu pē ki he fakapuleʻanga. Ko e talanoa ko eni ʻetau veesi tefito, ʻoku tau toe faʻa sio he mītia fakasōsiale, hono fakatokangaʻi mai ai eni. ʻA e aʻu ko eni ki he tuʻunga ngaahi fonua masiva ko eni ʻi he Pasifiki. Mo aʻu pē mo e ngaahi puleʻanga lalahi, kuo nau nō ko eni ki Siaina, ē? Ko e talamai ko ē he veesi tefito ia, ʻoku pule ʻa e koloaʻia ki he masiva. Pea ko ia ʻoku nō fakamoʻua, ʻoku tamaioʻeiki kiate ia ʻoku foaki mai. ʻA ia ʻoku hangē ko ē ʻoku pehē, ʻe aʻu ki ha taimi ko e fakatokanga ia, ʻe pule fakaaoao ʻa e fuʻu puleʻanga mālohi. He ʻoku meimei ʻosi kotoa ʻa e ʻoku ʻi he fanga kiʻi puleʻanga ʻe nō ia pea mei Siaina, ē? Pea ʻoku ʻi ai foki e lea mo e ʻoku pehē, kapau kuo nō e tuʻumālie, pea fēfē e masiva? ʻOku ʻi ai foki e fakakaukau ʻoku ʻomai heʻetau lēsoni eni. Ko e lea ʻe taha ki he moʻua, ko hono ʻuhinga, ko e moʻui he ʻaho ni, he meʻa ʻoku ʻamanaki ke maʻu koe ʻi he kahaʻu. Pea ko e hangē pē ko ia ʻoku talanoa e folofola ia, ko e ngaahi potu tohi ʻe 26 ia, ʻoku fekauʻaki mo e fakamoʻua, ʻoku nau fakaʻikaiʻi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he Tohi Tapu ia ʻo tuhuʻi pea tonu mai ko e angahala ʻa e fakamoʻua. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo tuhuʻi mai ʻa e nunuʻa kovi pea mo e fakatuʻutāmaki ʻo ʻetau aʻusia pe ko ʻetau moʻui ʻi he founga ko eni, ko e fakamoʻua. ʻOku ʻomai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ia e fakatokanga ko eni, akonaki ko eni. Ko ia ke ʻatu ki he taha kotoa pē ʻa ia ʻoku totonu, ʻi he tukuhau kiate ia ʻoku totonu ki ai ʻa e tukuhau, ko e totongi. Kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e totongi, ko e manavahē kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu. Kae ʻoua naʻa totongi ha meʻa ki ha taha. Manavahē mo e fakaʻapaʻapa kiate ia ʻoku ʻaʻana totonu ʻa e fakaʻapaʻapa, pea ʻoua naʻa totongi ha meʻa ki ha taha. Ongo tangata, ko e lēsoni ko eni he uike ni, te mou toki hanga muʻa ʻo ʻomi ai e ngaahi tali ki he palopalema ko eni e fakamoʻua. Ko e hā e akonaki ʻa e ʻOtua ʻi he folofola felāveʻi pea mo e fakamoʻua. ʻE anga fēfē haʻatau hao pea mei ai. Pea te ne hanga foki ʻo toe ʻomai pea mo e, ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakatupunga. Ngalingali pe ko e ngaahi, ʻoku ne hanga ʻo fakatupunga ai kitautolu ke tau tō ai ki he tuʻunga ko eni, ko e moʻua. Ko e ʻaho ʻuluaki ʻetau lēsoni ʻoku ne pehē mai, ko e ngaahi palopalema ʻo e fakamoʻua. Ko e ngaahi palopalema ʻo e fakamoʻua. Kātaki pē Tufu. Talanoa mai ange ko e hā e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua felāveʻi pea mo e meʻa ko eni ko e moʻua, pe ko e fakamoʻua. Mālō. Sai, mālō ʻaupito e Faifekau. Kapau te tau sio ki ai ʻoku talanoa e tuʻunga ko eni pe ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua felāveʻi pea mo e moʻua. Naʻe kamata pē ia mei he taimi ko ē naʻe nofo pōpula e fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi kinautolu. ʻI he tohi ko ē Levitiko vahe 25, pea mo Teutalōnome vahe 15. ʻOku talanoa ai, ʻoku te fakatokangaʻi, ʻa ia ko e tohi ko ē ʻa Teutalōnome ʻoku pehē ko hono review ia. Ko e ʻuhinga naʻe ʻuluaki tala ʻe Mōsese ki he ʻuluaki toʻu tangata, ʻa ia ko e toʻu tangata ko ē naʻe ʻomai mei ʻIsipite. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻetui, naʻe toe pau ai ke nau toe takai nautolu ia he taʻu ʻe 40. Mate kotoa nautolu, ʻa ia ko e tohi ko eni ko ē ʻa Teutalōnome ko hono toe tala eni e talanoa tatau ki he toʻu tangata eni, meimei ko e tokolahi taha naʻe fāʻeleʻi nautolu, pe naʻe fanauʻi kinautolu ʻi he toafa. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi heni, ko e konga eni e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli, ʻi heʻenau hoko ko ia ko e puleʻanga he taimi ko ē te nau aʻu ai ki Soatani, ki Kēnani. Ka fakatokangaʻi ko e ngaahi tuʻunga kotoa ko eni koeʻuhi naʻe ʻikai ke toe loto e ʻOtua, pe ko e finangalo e ʻOtua ke toe foki e fānau ʻIsileli ʻo nofo pōpula. Ko e taimi ko ē naʻa nau nofo pōpula ʻi ʻIsipite, naʻa nau moʻua he meʻa kotoa, moʻua e taimi, moʻua ʻenau ngāue, moʻua e meʻa kotoa pē ia. ʻUhinga ko e nofo hopoate naʻa nau ʻi ai. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo mai kinautolu, pe naʻe fili kinautolu, ke hoko ko e kakai tauʻatāina. Pea he tuʻunga leva ko ia, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu eni, taha eni e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ke ʻoua naʻa toe hoko ʻa ʻIsileli ia ko e puleʻanga ko eni, ko ha puleʻanga te nau moʻua. ʻA ʻo fakatātā, ʻa ia ʻoku toki lave ki ai ʻa e lēsoni ia ʻi he konga kimui ange ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ka ʻoku ʻomai heni he vahe 28 veesi ʻuluaki mo e 2, mo e veesi 12 ʻoku pehē: Pea ʻe hoko ʻo pehē, kapau te ke tokanga lelei ki he fono ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ke tokanga mo fai ʻene ngaahi fekau kotoa pē, ʻa ia kuo fekauʻi koe he ʻaho ni, ʻe hiki koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ke ke māʻolunga lahi koe ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻe hoko kiate koe ʻa e ngaahi tāpuaki ni kotoa pē, ʻo fetaʻomi kiate koe ʻo kapau te ke tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua. ʻI he veesi 12 ʻoku ne pehē, ʻe toʻo kiate koe ʻe Sihova ʻa ʻene koloa lelei, ʻa e langi ke foaki mai ʻa e ʻuha ki he fonua ʻi hono faʻahitaʻu totonu, pea ke tāpuaki ʻa e ngāue kotoa pē ʻa ho nima, pea te ke nō atu koe ki he ngaahi puleʻanga lahi, ka ʻe ʻikai te ke nō mai. Ko e hā fatongia eni, ko e finangalo totonu eni ia ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke fiemaʻu ke toe fou e fānau ʻIsileli he tuʻunga moʻui ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻomai kinautolu mei ai. Ka ko e meʻa pango, koeʻuhi he ʻoku mahino heʻetau ako ko ē ʻo e folofola, naʻe ʻikai hoko ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻo tupu ia mei he kia kekeva ʻa e kakai ko eni. Tupu ia mei he ʻikai ke nau tokanga ki he fokotuʻutuʻu ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻOku talanoa, ʻoku ou tui te u tukuange pē ke toki talanoa ki ai e lēsoni ʻamui ange ki he anga ko eni ko ē taʻu ʻe hono fitu, ko e sabbatical ia, ʻe vete ange ai ʻa e moʻua. Ka ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he ʻOtua, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke finangalo ke toe moʻua, pe nofo tā moʻua e kakai ko eni. Ka ko ia ko e tuʻunga ko e fanga fatongia ki he poini ko eni. Kapau te fatongia e lau ko eni, ʻa e veesi ko eni naʻa ku toki lau. Ko e foʻi lea ko e hanga fatongia ko e tokanga lelei ki he fono ʻa Sihova. Tokanga mo fai ʻene ngaahi fekau kotoa. Te ke tokanga ki he leʻo ʻo Sihova. Mahalo pē ʻe ongo faifekau he houa ko eni. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, kuo tau taʻetokanga. Kuo tau taʻetokanga ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ko ʻene hanga fai maʻa kitautolu, ke ʻoua te tau tō ai ki he ngaahi moʻua ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e takimuʻa. Ko au ia ki he taimi ni he ngaahi ʻaho ni, kuo hoko pē e moʻua ai pea ko e nō he ngaahi tuʻunga ko eni. Ko e foʻi nōmolo pē ia he anga e moʻui. Pea kuo tau fai tavale pē ʻa e ʻulungaanga ko eni, ka ʻoku mahino heni e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ia ʻoku ʻikai finangalo, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai eni ko e angahala, ka ʻoku ʻasi heni e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua naʻe ʻikai finangalo e ʻOtua ia ke toe fou e fānau ʻa ʻIsileli he tuʻunga ko eni naʻa ne hanga fakamoʻui mai kinautolu. Ko e meʻa pango pē ia he ako ko ia e folofola. Naʻe ʻikai hoko e tāpuaki ko eni kiate kinautolu. Koeʻuhi, ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e ngaahi veesi ko eni, kuo nau taʻetokanga ki he folofola mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu. Mālō ʻaupito Tufunga, pea ʻoku ou tui ʻoku ke hanga ʻo ʻomai e meʻa mahuʻinga. Ko e meʻa kotoa pē, ʻoku aʻu ki he moʻui lelei, aʻu eni ki he tuʻumālie he koloa, aʻu eni ki he moʻua. ʻOsi hanga pē ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e naʻinaʻi mo e fakatokanga. Ko e foʻi meʻa poini mahuʻinga ʻoku ke ʻomai foki ko e taʻetokanga ki he akonaki pea mo e palani ko ē ʻa e ʻOtua. Fakafoʻou foki talanoa ʻa Sīsū, talanoa ngaahi talanoa fakatātā. ʻO felāveʻi fekauʻaki pea mo e fakamoʻua. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga, ʻikai ko hono finangalo ʻoʻona ia ke tau nō mai. ʻOku hono finangalo ʻoʻona ia ke haʻu e kakai kehe ia ʻo nō atu maʻatautolu. ʻA ia kapau te tau tokanga ki hono leʻo. ʻE Faifekau ʻEhasi. Kātaki muʻa. Talanoa mai ange ki he lave ʻa e ʻaposetolo, felāveʻi pea mo e holi. Naʻa ku ne hanga ʻo ʻomai heni, naʻa ko e tefito eni e palopalema ko ē ʻoku tau nō ai ʻi he fakakaukau ko eni he ʻaho ʻuluaki. Mālō ʻaupito, ʻEhasi. Mālō, Faifekau, pea ʻoku mālie ʻaupito ʻi he tātā mai he Faifekau pea mei ʻAositelēlia ʻa e fakakaukau e fuakava motuʻa. Pea naʻe kiʻi tō ʻene fakamamafa ki heʻene pehē, kapau te tau tokanga ki he fono ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono vetekina kitautolu pea mei he moʻua pe ko e fānau ʻIsileli, ko e tokanga ki he ngaahi fono ʻa e ʻOtua. He ko e foʻi lea ʻa e fono foki ko e ngaahi fono ko ē ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga. Pea ʻoku ou fanongo mālie ia foki heʻene kinikini mai, naʻa nau mavahe mai mei nautolu mo e faʻahinga ʻulungaanga ʻoku ʻikai ko ha ʻulungaanga fakaʻotua ia. Pea hanga leva he ʻOtua fakatauʻatāina kinautolu pea ne ʻoange kiate kinautolu ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua. Kae malava ke fai foʻi fakatauʻatāina ko ia. Pea ko e konga ia ko ē ʻoku tō ai e fakamamafa ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻI he tohi ko eni ko ē ʻuluaki Tīmote vahe 6, veesi 6 ki he 9. He ʻikai ke toe lava atu Faifekau fakamolemole, koeʻuhi ko e taimi. Ka ʻoku laveʻi mai he ʻaposetolo e foʻi fakakaukau ko ia. Ko e fakapulipuli ʻo e loto fiemālie, ko e anga fakaʻotua. ʻĒmeni. Ne toe hanga foʻi ngaahi veesi pē, ʻa ia ko e foʻi fakakaukau ʻe ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Ko e anga fakaʻotua ko ē naʻe talanoa ki ai e Faifekau mei ʻAositelēlia, ko eni ʻoku toe ʻomai he ʻaposetolo. Ke tau loto fiemālie, ko hono fakapulipuli, ʻe maʻu ia mei he anga fakaʻotua. Konga ko ē ki lalo ʻi veesi 9 ki he 10, ko e fakapulipuli ʻo e loto fiemālie, ʻoku ʻikai maʻu ia mei he koloa pea mo e paʻanga. Ka ʻoku malava pē foki ʻo hanga fuli he foʻi fakakaukau ʻe Faifekau, he ʻoku sio ko ē ki ai. ʻA ia te mou lava pē ke u pehē, tā ko e tangata ʻulungaanga fakaʻotua, ko hono fua ʻoʻona ko e loto fiemālie. Ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai ke anga fakaʻotua. ʻA ia ko ʻene fanga fakasītuʻaʻi ʻa e ngaahi fono ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ʻene taʻefanongo. He ʻikai ke loto fiemālie ia, ʻe holi ia. Ka ʻoku ou tui ko e tefito ia e fakakaukau ko ē ʻi he anga ʻeku fakamāʻopoʻopo ki he fehuʻi ko eni. ʻA e ʻulungaanga naʻe talanoa ki ai e Faifekau. He te ne hanga ʻo fanauʻi ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ko e loto fiemālie. ʻOku kiʻi talanoa ʻa e veesi 7 ia, tohi ko ena ʻuluaki Tīmote veesi 6 ki he foʻi tuʻunga ʻe tolu e moʻui. ʻUluaki, ʻoku tau haʻu ki he māmani ko eni. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha koloa ʻoku tau haʻu mo ia. Foʻi tuʻunga ko hono tolu talamai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu, te tau toe foki pē tautolu ki faʻitoka. Ko ʻetau foʻi foki ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha lelei ia, ʻikai ke ʻi ai ha koloa te tau foki pea mo ia. Ko e foʻi vahaʻa ko ia, hono fanauʻi kitautolu pea mo ʻetau mālōlō pea mei he fonua ko eni, ʻoku ʻi ai e moʻui ai. Pea ko e moʻui ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēnesi, naʻe ngaohi kitautolu ʻi hono tatau. Ko e hifo mai ko ē ʻa Kalaisi ko ē he māmani, ko hotau tatau ia. ʻA ia ko ē naʻe ngaohi kitautolu ʻaki. ʻA e ʻulungaanga, tefitoʻi, ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga. Ka ʻoku mālie ia he ʻātakai naʻe haʻu ki ai ʻa Kalaisi. ʻAlo ia he ʻaiʻanga kai ʻa e manu. Tupu pē ia he fāmili masiva. Ko e tufunga ia. Ko e konga lahi ʻene moʻui, ko e fai e finangalo e Tamai. Ko e fai e finangalo e Tamai. Pea ko e meʻa, pea ʻoku ou tui mahalo ko e foʻi sīpinga ia ʻoku ne hanga ko ē ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ke malava ke tau hanga fakamoleki hotau taimi, ʻo hangē ke lava ke tau fai e ngāue ʻo hangē ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi, ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ke tau loto fiemālie. He ʻikai ʻaupito te tau malava tautolu muimui ki he sīpinga ʻoku fai ʻe Kalaisi, kapau ʻoku holi e moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e anga fangatuku ʻa e ʻaposetolo naʻe fai kia Tīmote he veesi ko hono 8. Pea ʻi heʻetau maʻu e meʻa ke kai, mo e kofu ke tau tui, tau fiemālie ai. Ko ʻetau manga atu pē ko ē ki tuʻa, ko e haʻu ia ʻa e holi. Ka mahalo ʻe toki lave ki ai e lēsoni ʻamui ange, Faifekau, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku ne ʻomi kitautolu pea mei he konga ʻuluaki, ko e palopalema ko eni ko e fakamoʻua. ʻO mo talanoa mai ai ko ē ki he akonaki fakaʻotua. Tau hoko atu ki he ʻaho ko ia hono hoko, ʻoku ne ʻomi ai e fakakaukau ko ē. Mahino eni ia, tā ko e ʻātakai mo e tuʻunga ko eni ʻoku tau hoko mai ai, pea mo e ʻikai ke tau nonga mo fiemālie, pe ko e fakalea ʻe taha, ko e lea Tonga ʻoku tau faʻa ngāueʻaki ko e topon. Fiemālie pē, ko e haʻu ʻa Kalaisi, fiemālie pē he masiva he tuʻunga naʻa ne ʻi ai. He te ne hanga ʻo ueʻi e fakakaukau ʻiate kitautolu, ke tau ʻalu, ke maʻu ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu. Ko e ʻaho hono ua eni. Kātaki tufunga, talanoa mai ange ki he ʻofa ko ia ki he ngaahi koloa ʻo e māmani ʻoku talanoa ki ai e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ē ke tau fakatokangaʻi e tuʻunga ko eni he koeʻuhi, ko e tuʻunga eni ʻoku laveangofua e Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni. Koeʻuhi he ʻoku taʻefakangatangata e meʻa kotoa pē ia ʻoku tau saiʻia ai, pea ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi leva ʻetau tokanga mo hotau loto mei he meʻa totonu. Pea naʻa tau fakatokangaʻi, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fua. Pea ko e meʻa pē naʻe fiemaʻu he ʻOtua ia ke fika ʻuluaki he meʻa kotoa pē. He talanoa ʻa Mātiu vahe 6 veesi 24, he ʻikai ke tau lava ʻo tauhi ha ʻeiki ʻe ua. Ko ia te tau ʻofa ki he tokotaha ka tau fehiʻa ki he tokotaha, te tau tauhi e tokotaha kae siʻaki e tokotaha. Pea ʻoku toe pehē pē veesi, he ʻikai lava ke tau faʻa tauhi ʻa e ʻOtua pea mo e koloa. Ka he tuʻunga ko ia, ʻoku mahino mai kiate kitautolu heni, ko e ongo meʻa kehekehe eni ia ʻe ua, ʻa e ʻOtua pea mo e ngaahi koloa ko māmani. ʻOku ʻi ai hona tuʻunga lōua ʻi he moʻui. Pea kapau leva ʻe tonu ʻeta hanga ʻo fokotuʻutuʻu kinaua ʻi hona tuʻunga totonu he moʻui, ʻe tokoni eni ke ne solova e palopalema ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he efiafi ni. Ko e taimi ko ē te ta fokotuʻutuʻu ai ke fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē, te ta ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua, pea ko e toenga meʻa kotoa pē, everything will fall in place. He ʻoku talanoa ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻofa ki he māmani ʻe ʻofa ki he ʻOtua. Ka ko e taimi ko ē te tau ʻofa ai ki he ʻOtua, ʻoku kehe ia, ko ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua pea ʻoku fakahoʻata mai leva ia ʻiate kitautolu ʻetau ʻofa ki hotau fanga tokoua, ʻetau ʻofa ki he fāmili, ʻa e toenga ʻū meʻa. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻuluaki ʻofa ai kitautolu ki he koloa ʻo e māmani, ʻoku ne hanga leva ia ʻo tāpuni. Pea he taimi ko ia, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, ʻoku lahi leva e holi ia. He ko e ongo meʻa ʻe ua ko eni ko e ʻOtua pea mo e kita. ʻA ia ko ʻene ʻikai pē ke te hanga ʻo fakamuʻomuʻa e ʻOtua, ke te ʻofa ki he ʻOtua ʻuluaki, ke te ʻofa kita ia ki he meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu ki ai hoto loto. Ka ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fakatātā ki ai. Ko e fakatātā hangē ko eni ko hoku hoa. Naʻa ku ʻuluaki ʻofa ki hoku hoa. Naʻa ku ʻofa ki hoku hoa ʻaki ʻa e meʻa kotoa pē. Pea he taimi ni leva, pe ko e hā e fakaʻamu mo e fiemaʻu ʻa e fāmili mo e mātuʻa mo e meʻa kotoa pē, kuo pau pē ke u fai koeʻuhi ko hoku loto mo ʻeku ʻofa ki hoku hoa. Kapau leva naʻa ko ʻeku ʻofa naʻe makatuʻunga ha meʻa naʻa ne maʻu, ko ʻene ʻosi pē ʻa e meʻa ē ko ia, kuo ʻosi ia. ʻOku pehē pē ʻa e tuʻunga ko eni ʻoku ʻoku hoko ʻa e tuʻunga ko eni ʻi māmani, ko e maumauʻanga ia e nofo ʻa e fāmili, ko e maumauʻanga ia e nofo ʻa e sōsaieti. Koeʻuhi, he ʻoku tau hanga ʻo fakamuʻomuʻa e meʻa ko ē ʻoku fika ua. ʻOku tau hanga ʻo fakamuʻomuʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Ka ʻo kapau leva te tau foki pē ki he folofola, hangē ko e meʻa ʻoku tau lave ki ai he efiafi ni. Ke tau ʻuluaki ʻofa ki he ʻOtua, pea ʻe tonu leva e meʻa kotoa fakatatau ki he taumuʻa ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ni. Mālō Tama. Mālō ʻaupito Tufunga, ē. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai fakakaukau, tā ko e koloa ia ʻoku sai pē. Lelei pē ia ʻiate ia pē, tuʻunga ʻo e koloa. He ʻoku toe ʻomai pē foki, poupou pē ki ai foki e folofola ia, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau tuʻumālie he meʻa kotoa pē, kae ʻumaʻā ke tau moʻui lelei. Ka ko e ʻuhinga ko e tau hanga ko ē ʻo ʻai ʻo fika ʻuluaki ia ʻi he ʻOtua. ʻA ia ko e taimi ia ʻoku fehālaaki. ʻE Asi, kātaki, hoko atu ai pē ai he fakakaukau ko eni. Ko e hā e founga totonu ke tau fakafeangai ai ki heʻetau moʻua? Mālō Faifekau. ʻOku ʻomai hoʻo fehuʻi ko e founga totonu. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai ha founga totonu, tau mahino ʻoku ʻi ai mo e founga hala. Ki he fakafeangai ko ia ki he moʻua. Ko e tui mahalo ko e moʻua, pe ko e fakamoʻua, Faifekau, ʻi heʻeku tui ʻaʻaku, ko e taha ia e ngaahi meʻa tau ʻa e tēvolo, ʻoku ne hanga ʻo feingaʻi ke tau fihia ai. Kapau he ʻikai ke tau tokanga ʻaupito ki ai, ē? Ka koeʻuhi ko ʻetau fihia ko ia ai, he ʻikai leva ke toe malava ke tonu ʻetau fakafeangai ki hotau ʻEiki, pea tonu ʻetau fakafeangai ki hotau kaungāʻapi. ʻA e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai Faifekau pea mei ʻAositelēlia, ē? Kamata leva ke tau pehē, kamata leva ke tau liʻaki e ngaahi lotu. Koeʻuhi ko e moʻua, ʻoku talanoa ki he moʻua. Kamata ke ʻikai ke toe fuʻu faitotonu e lī ia meʻaʻofa. Kamata ke ʻikai ke toe faitotonu mo e lī e vahe hongofulu. Koeʻuhi foki ko e fakafihiaʻi kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai e founga totonu ʻoku talanoa ki ai e folofola pea mo e lēsoni. Pea ko e founga ia te u lave ki ai. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki ai e tohi ʻa Saame. Pea mo e vahe ko ē hono 50, veesi 14 pea mo e 15, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻAtu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo ke fai hoʻo ngaahi fuakava ki he Fungani Māʻolunga. Veesi 15: Pea ke ui kiate au he ʻaho ʻo e mamahi, te u fakamoʻui koe, pea te ke hanga ʻo fakaongoongolelei au. Ko e foʻi founga ʻe tolu heni, koeʻuhi ko e fehuʻi foki Faifekau pea mo e founga totonu. ʻOku ʻi ai e foʻi founga ʻe tolu heni ʻoku ou mālieʻia ai. Te ne lava fakatonutonu kita ʻi heʻete fakafeangai ko ē ki heʻete moʻua. ʻUluaki, ʻatu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pe ko hono fakalea ʻe taha, feinga ke te moʻui fakamālō. Ko e step ʻuluaki ia. Ko ʻeku nofo foki ʻo fakakaukau ki he meʻa ni ē Faifekau, ʻoku mahino kiate au ia, ko e taimi ko ē ʻoku ou holi ai, ʻoku siʻi ʻaupito, ʻaupito ke u moʻui fakamālō au. ʻOku ou kiʻi nofo ʻanalaiso ʻa ʻeku ngaahi houa lotu, pe ʻoku ou nofo ʻanalaiso e anga ko ē ʻeku fakafeangai he lotu. Ko e lea pē ha ʻaho ʻoku taha pē pe tuʻo ua pē lotu ia, ʻoku ʻi ai leva e palopalema ʻoku hoko ia. He ʻoku femoʻuekina e ʻatamai ia, pe moʻua e ʻatamai he fakakaukau e ngaahi meʻa kehe. Pea kapau he taimi ʻe niʻihi ʻoku ou lava pē ki he lotu. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku ou nofo ke ʻanalaiso ʻeku lotu pehē ni ia. Ko e taimi ko ē ʻoku ou lotu ai, ko e hā e lahi e lotu, ʻeku lotu ʻoku fai, ʻoku ou fakamālō ai ki he ʻOtua? Ka ko ʻeku nofo ʻanalaiso ko ē Faifekau, mahalo ko e foʻi laine ʻuluaki pē ʻoku fai e fakamālō. Ko e tō e foʻi laine hiva ko ē, ko e kole, ko e kole, ko e kole pē. ʻA ia, ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai kiate kitautolu, tā neʻineʻi ke hanga he tangata tohi Saame ʻo talamai kiate kitautolu, moʻui fakamālō. Ko e step ʻuluaki ia. Ko e step ko hono ua, fai hoʻo ngaahi fuakava ki he Fungani Māʻolunga. Pe ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange, moʻui faitotonu. Feinga ke u moʻui faitotonu. Faitotonu ki hoku fāmili, ʻa ke taimi mo hoku fāmili. Faitotonu ki he lakanga he siasi. Faitotonu ki heʻeku vahe hongofulu mo e meʻaʻofa. Ko e taimi ko ē ʻoku ou moʻui fakamālō ai, pe ko e taimi ko ē ʻoku ou fiemālie ai, ko e hā e kiʻi ʻinasi kuo u maʻu mei heʻeku ngāue, ʻoku ou feinga pē au ke u faitotonu pē ai. ʻI hono vahevahe kinautolu ki he need ʻo fakatatau pea mo e fiemaʻu. ʻA e meʻa ki he ʻOtua, ʻa e meʻa ki he fāmili. Pea ko e founga hono tolu, ʻoku fokotuʻu mai he lēsoni. Pea ke ui kiate au ʻi he ʻaho ʻo e mamahi. Pea te u hanga ʻo liliu ia ki heʻene mahino ange, moʻui fakafalala. Tau sio ki heʻetau kiʻi fānau fakavalevale. Ko e hā e meʻa ʻoku nau fiemaʻu, fakafalala kotoa pē he tamai mo e faʻē, te nau tangi ki ai. Pea kapau te tau sio ki he veesi, ki he foʻi step ʻuluaki, moʻui fakamālō. Haʻu ki he ua, feinga ke tau faitotonu, moʻui faitotonu he taimi kotoa pē. Pea ka ʻi ai ha palopalema, Talamai kiate kitautolu, ʻoua te u tuʻu ʻo vahevahe ko e kaungāʻapi. ʻOua te u tuʻu ʻo ʻalu ki he Facebook ke solova e palopalema. ʻAlu ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻi ai e fuʻu tangai paʻanga. Ko e hā ʻeku tōnounou, tuku ke u fakafalala ki ai. Ke ne hanga ʻo feau ʻeku fiemaʻu. Pea ʻoku ou tui ʻe tonu leva ʻete fakafeangai ki he ngaahi moʻua kotoa pē, mo e ngaahi fakamoʻua ʻoku te hanga ʻo fai. Mahalo ko e kiʻi tokoni pē Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Pea ʻoku ke hanga ko ē ʻo ʻomai ʻa e ʻomi e tali. Naʻa ku lave foki he kamataʻanga ko e angahala. ʻOku ʻikai ke tohi tonu mai ʻe he Tohi Tapu ia ko e angahala fakamoʻua. Ka ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e nunuʻa ʻo e angahala, te tau tō ai ko ē ki he fakamoʻua. ʻOku ke lave mai pea kapau ko e tuʻunga naʻa ko ē ʻuhinga ai te te iku ai ki he fakamoʻua. Ko e manumanu, mo e ʻikai ke u fiemālie, ko e siokita. ʻA ia ko e angahala e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ne fakatupunga ai ʻa ʻeku tō ko ia ki he faingataʻaʻia ʻi he moʻua. Sai, tau hoko mai eni ki he ʻaho ko ia hono tolu, pea ʻoku fakakaveinga pē, ʻe anga fēfē haʻaku hao, pe ko ʻeku hao pea mei he fuʻu manu ko eni ʻo e meʻa ko eni ko e fakamoʻua. Kātaki tufunga ʻo talanoa mai ange, ʻe anga fēfē ʻetau mavahe pea mei he moʻua ko eni he meʻa ko e fakamoʻua. Pe te tau hao mei ai. Unmute mai. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau. ʻOku ou tui kuo hanga ʻe Faifekau Mikaele ʻo kinikini mai ʻa e tali ki he tuʻunga ko eni ʻene talanoa ʻo pehē. ʻI he taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ko e moʻua mo e hā fua e ngaahi tuʻunga ko ia, pea kamata leva ke te taʻefaitotonu. Ko ia ʻoku te sio ki he kiʻi sēniti ʻoku maʻu, ke lia vahe hongofulu, ke lia e meʻaʻofa. Pea ʻi he tuʻunga leva ko ia, kuo hangē mai leva e moʻua ē mo e ngaahi tuʻunga pehē. Kae fakafoki pē ʻetau tokanga ki he finangalo ko ē ʻOtua naʻe fai ko eni ko ē ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke pehē ia ko e ngāue ʻa honau nima, pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau maʻu, ʻe maʻu ai ʻenau meʻa. Ka naʻe fakatefito ia ʻi he tāpuaki ko ia ʻe hanga he ʻOtua tāpuakiʻi kinautolu. Pea ʻi he, ko e meʻapango pē he ngaahi ʻaho ni leva ia, ko e ngaahi tuʻunga ko ia, ʻoku mole leva ia meiate kitautolu Kalisitiane ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko ʻete foaki, ko ʻete vahe hongofulu mo e meʻaʻofa he ngaahi tuʻunga ko ē ʻoku te fakahaaʻi ai ʻa ʻete ʻofa pea mo ʻete falala moʻoni ki he toʻukupu ko ia ʻo e ʻOtua pea mo e tokonaki ko ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu. Ka ko e hā e tuʻunga ʻe lava ai ke te mavahe mei he tuʻunga ko eni. He ʻoku tala mai, ʻoku pule ʻa e koloaʻia ki he masiva. Pea ko ia ʻoku nō, ʻoku tamaioʻeiki ia kiate ia ʻoku foaki. ʻOku ou tui ko e meʻa fika ʻuluaki pē, kapau leva te te tukupā, te te faitotonu ʻi hono tauhi mo foaki ʻete vahe hongofulu, pea mo e meʻaʻofa, kae lava ke te aʻusia e lelei mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ko e sitepu mahuʻinga pē fika ʻuluaki kiate kita. ʻOku ou fie talanoa pē kiate au. ʻI he fuofua taimi ko ē naʻa ku feinga ai ke mau tauhi ʻa e vahe hongofulu pea mo e kiʻi fāmili. Moʻoni naʻe fusi moʻomo e meʻa kotoa pē. Pea taimi lahi ko ʻene hū mai foki e kiʻi sēniti ia mei he vahe, kuo ʻosi hanga mai e ngaahi moʻua kehekehe ia, ko e toʻo pē kiʻi vahe hongofulu pea mo e meʻaʻofa, ʻosi kotoa e vahe ia. Ka ʻi he taimi kotoa pē ʻoku aʻu ai ki he weekend, ke teuteu eni ki he Sāpate ia ke lia e vahe hongofulu, pau pē ke ʻi ai e meʻa ia ʻe hoko. Pau pē ke fiemaʻu e foʻi taipa ʻo e fanga fakatapu, pe ko e huʻakau ki he fānau. Ngaahi meʻa ia faingataʻa ia ki he moʻui. Hangē ko ē te mau mate kimautolu ia kae ʻoua. Ka ko ʻeku talanoa, ko e fuofua taimi pē naʻa ma hanga ai ʻo poleʻi ʻa e tāpuaki ko ē ʻa e ʻEiki. Naʻe tokonaki e ʻEiki. Pea mei he ʻaho ko ē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku faitotonu ʻa e ʻEiki he taimi ko ē ʻoku tau hanga ai, ʻoku tau faitotonu ai pea tau hanga ʻo ʻave e ʻOtua ke tuʻu ki hono tuʻunga totonu, ke ʻuluaki ia pea muʻomuʻa ʻi heʻetau meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa ʻuluaki ia ʻoku mahino heni kiate kitautolu, kapau ʻoku te moʻua he ngaahi tuʻunga ko eni, foki. Foki pea toe tokanga ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ko e tuʻunga eni ʻoku hoko mai e ngaahi tāpuaki ko eni ke ta hanga leva ʻo fakatokangaʻi ʻa e lelei mo e meʻa ʻoku malava he ʻEiki. ʻI he taimi tatau naʻe lave ki ai e faifekau, ʻoku mahuʻinga leva kiate kitautolu ke tau maʻu ʻa e moʻui ko ē ʻoku topono, ke tau fiemālie pē ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau maʻu. Fai naʻe fakatokangaʻi e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange kimuʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻofa ai ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau toe hohaʻa tautolu ki ha meʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻofa ai ki he koloa, ʻoku tau sio tautolu ia he anga ʻetau nofo, ʻoku tau fesiosiofaki. ʻOku tau sio atu e tokotaha ko ē ʻoku sai ange e meʻa ʻoku ne maʻu ʻiate kita. Pea ʻoku ne hanga leva ia ʻo fakatupunga e faʻahinga moʻui. We want to live a life that is not real. Tau moʻui ʻaki tautolu ha faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku moʻoni. ʻAki ia ʻa e hoko mai ʻetau fakamoʻua he ngaahi tuʻunga kehekehe. Ko e ʻuhinga pē, ko e taimi ia ʻoku tau hanga fakamuʻomuʻa ai ʻa e koloa kiate kitautolu. He taimi tatau pē, ʻoku fiemaʻu ke te fai ha tukupā ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻoku ne hanga tāpuakiʻi ai kita, ke te hanga ʻo ʻuluaki fakamuʻomuʻa ke totongi ʻa e moʻua ko ia ʻo kita. He taimi lahi ʻoku tau foaki pē ʻetau vahehongofulu mo e ngaahi meʻa. Faitotonu pē ʻEiki ia ki heʻene tafaʻaki. Ka taimi ko ē ʻoku maʻu mai ai ʻa e tāpuaki ko ia, ʻoku tau toe siosio kehe ʻo kitautolu ia mei he meʻa totonu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito he tuʻunga ko eni, ke tau hanga ʻo ʻomi ʻa e tāpuaki ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻaki kitautolu, ʻo totongi ʻaki ʻa hotau moʻua. He taimi tatau mahuʻinga ke tau hanga lisi pea ke tau fakamuʻomuʻa, lisi e ngaahi moʻua ko ē ʻoku tau maʻu. Pea mei he lalahi taha ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, neongo pe ko e hā e kiʻi sēniti siʻisiʻi ʻoku tau hanga vaheʻi, mavahe. Ko e talanoa e lēsoni ʻi he uike ni. Ke tau hanga ʻo totongi fakauike ki ai. Pea he tuʻunga ko ia, ʻikai ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa ʻene toʻo atu pē ʻa e ngaahi moʻua. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia he konga ko eni ke tau hanga fakatokangaʻi, ʻoku mahuʻinga ia ke tau fakamuʻomuʻa e ʻEiki he ngaahi tuʻunga ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku fiemaʻu ke, ʻoku ou tui ko e ʻi he tuʻunga ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻoku pau ke liliu our way of life. Ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi he tuʻunga ko eni, ʻe ongo faifekau, ʻoku fiemaʻu ia ke liliu ʻa e inner self. ʻA e moʻui ʻa e tokotaha ko eni ʻoku moʻua. Kapau he ʻikai ke liliu ia ke ʻave moʻui ʻo fetukutuku ki he ʻEiki, ʻe kei hoko pē ʻoku ʻasi he lēsoni ke fakaʻauha e credit card, pea mo ha fua ngaahi tuʻunga. ʻA ia ko e ngaahi external things ia, te tau lava pē tautolu ʻo fakaʻauha, ka te tau toe lava pē tautolu ʻo ʻomai. Ko e taimi ko ē ʻoku liliu ai ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e foaki moʻoni ʻa e moʻui ki he ʻEiki pea ʻofa he ʻOtua. ʻE lava leva kiate kitautolu ke tau mavahe pea mei he moʻua ko eni ʻoku talanoa ki ai e lēsoni. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie lave ki he tuʻunga ko eni. Mālō ʻaupito faifekau, pea ʻoku ke hanga laveʻi mai e fakakaukau ko eni ʻoku mahuʻingaʻia ai ʻa e fiemaʻu ko ē ke tau faitotonu. Ē? Fiemaʻu ʻaupito ʻetau faitotonu ʻa tautolu, pau tau fiemaʻu ke tau hao pea mei heni, he ʻoku faitotonu pē ʻOtua ia. ʻA ia ke tau faitotonu kitautolu pea ʻoku ne ʻomai ʻa eni kapau ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē foki he taimi ni ʻoku tau access ki ai ʻoku ʻi ai e password. Tau ʻalu ki ha feinga feituʻu ʻoku ʻi ai e password. Pea ko e password ia ko ē ʻoku fufū. Ko e meʻa ko eni, ko e password ko ena ʻa e ʻOtua, ko e anga ko eni hoʻomo fakamatala mai. Ko e password ko ena ʻa e ʻOtua ko eni ki he fiemālie mo e tuʻumālie mo e ʻikai ke te holi. Ko e tāpuaki ia ko ia, ʻoku ʻikai ke fakapulipuli e password, ko e te faitotonu. ʻOsi tala mai pē, fai ʻahiʻahi ia, pea faitotonu, hono fakafoki mai vahehongofulu. Password ia ko ia ʻoku open pē, ʻoku ʻikai ke ʻai ia fakapulipuli hangē ko e password ko ena ʻa e tangata. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku pehē foki he ʻaposetolo, he lave ʻaposetolo ʻe taha ʻoku ne pehē, ʻene ngaahi tohi. ʻOku ngofua e meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ʻaonga e meʻa kotoa. ʻA ia ʻoku ngofua pē ke u ʻai haku internet, ʻai haku faʻahinga meʻa, luxury life. Ka ʻi ai e ngaahi meʻa ia ke ʻaonga ia kiate au, ʻa ia ʻe fakasiʻisiʻi ai pē mo e ngaahi moʻua ia. Fakamālō atu he hono ʻomai ʻa e fakakaukau ko ia, ke tau hao ai pē mei. Hoko atu ai pē pea mei ai ʻe Hasi. ʻI he fakakaukau ko ʻomi ko eni ʻe tufunga. Ko e hā e fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo kiate kitautolu he taimi ko ē ʻoku lahi ai e ngaahi moʻua, ʻoku fiemaʻu ko ia ke tau hanga ʻo totonu. Sai, mālō faifekau, ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ko eni, ʻa ia ko e fakalotolahi ʻoku fai ki ai e fakatalanoa, ʻoku lēkooti ʻi he tohi ko ena Hepelū. Pea mo e vahe ko ē hono 13. Ka naʻe makatuʻunga foki ʻa e fakalotolahi ko eni ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ou fie lave e veesi ʻuluaki. Ko e hangē ha fakatokanga ʻa e ʻaposetolo ki he kāingalotu ko eni ʻo Hepelū, ʻoku ʻi ai honau fatongia ki he toenga ʻo e kāingalotu. Ko e taimi ʻa e ngaahi siasi. Veesi 29 pea ʻoku ne fakalea, ke tuʻu maʻu hoʻomou feʻofaʻaki fakalotu, ko e fakalea ia ko ē ʻa Molitoni ia. ʻA ia, ʻoku fakalotolahiʻi leva ʻe he ʻaposetolo kinautolu, ke fakamahino kiate kinautolu, ke mou hanga ʻo manatuʻi ʻoku ʻi ai homou fatongia. Pea ko e taha e ngaahi veesi ʻoku mahuʻingaʻia ai e veesi ko ē hono 3. Pehē ʻe he ʻaposetolo, ke taʻemanumanu homou ʻulungaanga. Sai, ke lava hoku fatongia he veesi ʻuluaki ia. Ke lava hoku fatongia siʻi tokonia ʻa e kau mēmipa ʻo e siasi, kuo pau ke u taʻemanumanu. Ko e moʻui manumanu, heʻikai malava ia. Ka ʻoku ou mālieʻia he faleʻi ko ia ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Ke taʻemanumanu ʻa e ʻulungaanga kae lava hoku fatongia. Konga ki loto e veesi, mou fiemālie, pea ʻoku ou tui ʻoku tau faʻa laveʻi maʻu pē foʻi lea ngāue ko ia. Ke te fiemālie he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku te hanga ʻo maʻu. Koeʻuhi kae malava e fatongia. Pea ko e konga kimui e veesi. Kapau leva ʻoku ʻikai ke malava ʻa e fatongia. Makatuʻunga kuo te haʻu ki he sitepu ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke te manumanu. Hono ua ʻoku te fiemālie. Ka ʻoku ʻikai leva ke malava hoto fatongia. Pea ʻoku talamai he konga kimui e veesi. ʻE ʻikai te u liʻaki koe, pea ʻikai te u ʻalu meiate koe. ʻE fakakakato leva ʻe he ʻOtua ʻa ʻete fiemaʻu, ʻi heʻene ʻafioʻi, ko hoto loto, ke te fai mo tokoni ki he kāingalotu ʻo fakatatau ki he veesi ʻuluaki. Ka ʻikai foki ke malava ke fai e foʻi palōmesi ko ia. Kapau ʻoku ʻiate au e loto manumanu. ʻE toki malava ia, ʻi he faleʻi ʻa e ʻaposetolo. ʻO kapau te u fiemālie pea taʻemanumanu hoku ʻulungaanga. Mahalo ko e konga pē ʻoku ou fie talanoa ai, Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito ʻEhasi, hoʻo ʻomi mahino e fakakaukau ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e ako lahi eni kiate kitautolu kotoa pē, pehē foki kiate kitautolu e kau fanongo. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho ko ia hono fā, pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga. Pea ʻoku nofo fakakaukau ʻi hono seti mai e lēsoni ko eni, taʻu ʻe nima kuo hili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ki he kuonga ko eni ʻoku ta moʻui ai, ko e meʻa eni ʻoku hoko. Lahi ʻi he kuonga ni. Pea ʻoku talanoa e ʻulu ko e kaveinga ʻaho ko eni, ko e kaungā fakamoʻoni maluʻi, mo e ngaahi fokotuʻutuʻu fakatuʻumālie vave. ʻOku ou tui ʻoku mahino pē eni ʻoku tau ha founga ke tau tuʻumālie vave ange ai, ʻoku ʻikai ke ʻi matapā mavahe ia. Talanoa mai ange tufunga. ʻOku ʻi ai nai ha akonaki ʻa e Tohi Tapu ki he taimi ko ē ʻoku tau fakamoʻoni ai, koeʻuhi ko ha nō ʻa ha taha, ko ha moʻua, ko e ʻuhinga ko ha tokotaha kehe. Mālō ʻaupito, tuku ange pē muʻa ke u langa ngaahi potu tohi ʻoku ne hanga ʻo poupou mai ki he tuʻunga fakakaukau ko eni. ʻI he tohi ko e Lefataata vahe 6 veesi 1 ki he 5 ʻoku pehē, ʻE hoku foha, kapau kuo ke hoko ko e fetongi ki ho kāinga, kapau kuo ke fekukunimaʻaki mo ha muli, tā kuo tauhele koe ʻaki ʻa e ngaahi lea mei ho ngutu, kuo ke fihia koe ʻi he ngaahi lea ʻa ho ngutu. ʻE hoku foha, ke ke fai eni koeʻuhi ke ke hao ʻo ka tō ki he nima ʻo ho kāinga, ʻalu koe ʻo fakavaivai koe koeʻuhi ke ke lavaʻi ai ho kāinga. ʻOua naʻa ke tuku ke mohe ho mata pe tuku ke tulemohe ho laumata. Fakamoʻui koe ʻo hangē ko e kāseli mei he nima ʻo e tangata tulimanu, pea hangē ko e manupuna mei he nima ʻo e tangata tauhele. ʻI he vahe 17 veesi 18 ʻoku pehē, ʻOku muʻomuʻa e fielahi ʻi he fakaʻauha, pea mo e loto angahiki ʻi he hoko ʻa e hinga. Ka ke ʻoua naʻa ke kau koe mo kinautolu ʻo fepukeʻaki nima, pe ko kinautolu ʻoku fakapapau ke fai ʻo ha totongi. Ko e ngaahi veesi ko eni ʻoku ne ʻomai e fakatokanga ia kiate kitautolu he ngaahi tuʻunga ko eni fakatatau ki he fehuʻi ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau mātuʻaki tokanga ʻaupito. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke pehē ko e, ʻoku pehē he lēsoni, ko e talamai he lēsoni. ʻOku mahuʻinga ʻo hanga pē he lēsoni ʻo e Tohi Tapu ʻo fakalotolahiʻi kitautolu ke tau tokoni pea tau ki he niʻihi ko eni ʻoku faingataʻaʻia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke tau responsible tautolu ia ki he moʻua ko ē ʻa kinautolu. He tokolahi e, pehē ko e peseti ia ʻe 75. ʻA e niʻihi ko eni ʻoku nau fai e ngaahi fakamoʻoni ko eni ki he ngaahi nō, ko e ngaahi moʻua ko eni. ʻOku nau end up pē ʻo totongi e ngaahi moʻua ko ia. ʻA ia ko e tuʻunga ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ki he lēsoni he tuʻunga ko eni. Ko e tali totonu ko eni ʻoku ʻomai he vahe 22 veesi 26. Ke ʻoua naʻa ke kau mo kinautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino pē ʻene talamai eni kiate kitautolu ke ʻoua naʻa tau, ʻoku ʻikai ke hanga he Tohi Tapu ia ʻo poupouʻi mai ke te guarantor ʻo fakatatau hangē ko e nō mo e ngaahi tuʻunga ko eni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko ʻene taʻe taʻofi mai kiate kitautolu ke ʻoua te tau tokoni, Ka ʻi he tuʻunga ke ʻoua naʻa hoko ʻa e fiemaʻu ia ko eni ko ha meʻa ke ne ʻomai ha moʻua kiate kita. ʻOku ou tui ko e kiʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomi he tuʻunga ko eni, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku fakamahino mai he talanoa ko ē ʻa e tangata poto, ʻoku mahuʻinga ke tau fuʻu mātuʻaki tokanga. ʻO hangē pē ko ha monumanu ʻoku maʻu he tauhele, ko e manupuna ʻoku maʻu he tangata. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ke tau mātuʻaki tokanga he tuʻunga ko eni. Ka he taimi tatau pē, ʻoku kei mahuʻinga pē talanoa pē Tohi Tapu ke tau tokoni ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau fiemaʻu e tokoni. Mālō ʻaupito Faifekau hono ʻomi e konga ko ia, pea ko e talanoa mai foki ai tau moʻui ni he konga pehē. Ka ʻoku ou manatuʻi e meʻa tatau naʻe hoko. Pea fakamoʻoni pē mo e lave mai ko ē ko ena ia. Naʻe tō aʻu ki he tuʻunga ko eni. Foʻi taimi ʻe taha ʻi Tonga kei ma kei ngāue pea mo e hoa naʻe lava mai e kau meʻa ko e fakavavevave ko e koniteina ia naʻe fiemaʻu ia ke mavahe pea mo hono tute. Pea ʻikai ke maʻu. Pea ko e foʻi loto fie tokoni pehē. Pea kau lenitoa leva he hoa ke tuku mai koniteina ki tuʻa. Pea naʻe iku, ʻo tatau tofu pē mo e foʻi akonaki ko eni. ʻO iku, ʻoku ʻikai ke toe lava totongi ia, kae tā leva ʻe hoa leva ʻa e foʻi amount ko ia. Ka ʻoku ou tui ko e, ka ʻoku ne ʻomi, ʻoku ʻikai pehē ke tuku ʻetau ʻofa ʻa kitautolu ia, ka ʻoku ou tui ai pē tuʻunga ʻoku ʻomi e fai ʻaki e fakapotopoto taha. Tau moʻui eni ha kuonga Faifekau ʻEhasi. Lave mai ʻa e fehuʻi ko eni he ʻaho ko eni ia. Felāveʻi pea mo e meʻa ʻoku lahi taha ia ʻi hotau kuonga ni ʻi he ʻaho ni. Tuʻuaki mai he social media fakasōsiale. ʻA e founga vave ki he kumi paʻanga pe ʻoku ʻiloa eni hangē ha pilamita. Pea ʻoku ʻomi e fehuʻi ko eni. ʻOku fēfē leva e ngaahi veimau he ngaahi ʻaho ni ʻoku maʻu ai e sēniti fakavave he tafaʻaki. Hangē ko eni ko e ngaahi pilamita. ʻOku vanuanu ai e kuonga ni ia. Pea ko e meʻapango pē ia ke u lea atu. Moʻua lahi ai. Pea mo e tokolahi ia ʻo tau kāinga. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito e meʻa ʻoku ke lave ki ai, kuonga ko eni e feinga ko ē ke maʻu fakavavevave ʻa e tuʻumālie. Pea ne u ngāueʻaki ʻuluaki Tīmote vahe 6, pea mo e veesi ko ē hono 9 lele ai ki he, fakamolemole, veesi pē hono 6 lele ai ki he 10, ka ne u lave pē au ki he veesi 6 ki he veesi 8. Ka ʻoku fakatokanga mai ʻa e veesi 9 pea mo e veesi 10 kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke maʻu ha fiemālie ʻi he founga ko ia. Heʻikai ke maʻu ha fiemālie, sai. Heʻikai te u ngāueʻaki e veesi ko ia, ʻa e vahe ko ia, te u ngāueʻaki au ʻa e talanoa ʻa e poto ko Solomone ʻa e lea fakatangata, he ʻoku mālie ia ʻaupito ai. Vahe ko hono 28 pea mo e veesi hono 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻE lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e tāpuaki ki he tangata ʻoku angatonu. Sai, ko e veesi 20 ʻoku ou lave ki ai. Ka kapau te ke kiʻi vakai hake e veesi 19, ʻoku fekauʻaki ia pea mo e ngāue. ʻA ia ko e talanoa e veesi 20 ia, ʻoku talanoa ia ki he ngāue. ʻA ia ʻoku ou talanoa ki he veesi 19. ʻE lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e tāpuaki ki he tangata ʻoku angatonu ʻi heʻene ngāue. ʻOku ʻi ai e veesi ia. Ka ko ia ʻoku fai fakatōtō pe fai fakavavevave ke koloaʻia, ʻe ʻikai ke tonuhia ia. Te u kiʻi kamata mei he foʻi konga ko eni ki lalo ʻe Faifekau kau toki kiʻi focus hake pē ki he konga ʻuluaki. Ki hono fakalea, ko ia ʻoku fai fakatōtō pe fai fakavavevave ke koloaʻia, ʻe ʻikai tonuhia ia. ʻE ʻikai tonuhia ia pe ko hono fakalea ʻe taha. Ko ia ʻoku fakavavevave ke koloaʻia, ʻe angahala ia. Sipela hangatonu pē Tohi Tapu. ʻA ia ko e fanga kiʻi vaʻinga ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai. Ko e feinga ke koloaʻia fakatōtō. Ka ʻe angahala ai. Ko e fakatokanga ʻoku ʻomai he poto ko Solomone, pea tuku pē muʻa ke ʻoatu e kiʻi aʻusia ko eni, ʻoku ou tui pē ko e aʻusia ko eni, te ne lava ʻo fakaʻata lahi ange e fakakaukau ʻoku ʻi ai. Naʻa ku ʻi ʻAositelēlia he taʻu 1988. Ka lolotonga ʻeku ʻi Tonga, naʻa ku kiʻi faʻa manako ki he meʻa ʻoku ui ko e pele paʻanga. Naʻa ku kiʻi faʻa manako ki ai. Pea ʻalu ko ē ʻAositelēlia, pea u taki au kaungā maheni ʻo sio ko ē he ngaahi fuʻu mīsini pele paʻanga ko eni he papu meʻa. Pea u manako leva ki ai. Tuku e pele paʻanga fakatonga ka hoko atu ki hē. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi uini ai. Hangē ka ko ʻeku maʻu naʻe aʻu 500 pea naʻe ʻova he 500 foʻi uini ko ia. Pea u toe manako ai pē au ki ai. Sai, pea u foki mai au ki Tonga. Pea ʻoku ou manatuʻi e foʻi taʻu ʻe taha naʻe malanga taimi naʻe kei talēkita ʻa Faifekau Toafonua ʻi Haʻapai. Malanga ia ʻa Toafonua fekauʻaki mo e pele paʻanga. ʻO ne ngāueʻaki e foʻi veesi ko eni. Kiʻi fakafoki mai, ko e meimei vavaofi ʻaupito pē ʻeku uini pea mo e foki mo e foʻi malanga ko eni naʻe fai ʻe Toa. Kiʻi foki ʻeku fakakaukau ki heʻeku foʻi pele paʻanga ko eni ʻi he papu ʻo ʻomai ʻeku 500. Ko e meʻa naʻe foki ai e fakakaukau. Kimuʻa ko ē ke u ʻalu atu. Manatuʻi ko au ko e Kalisitiane he taimi ko ia. Kimuʻa ko ē ke u ʻalu atu ʻo vaʻinga pele paʻanga. Naʻe ʻosi ʻi ai e motuʻa ia ʻi he maʻu ko ē fakakaukau. Naʻe ʻosi ʻi ai e motuʻa ia ʻoku ou sio ki he teunga, manatuʻi e teunga meʻa. Te u pehē pē, it's more like a homeless. Naʻe siʻi vaʻinga he keimi ko eni. ʻIkai ke uini ia. Ka kuo siʻi tō ki loto ʻene silini, ka ʻoku ou tui naʻe ʻikai ko ha Kalisitiane ia. Ko e anga ia ʻene fakakaukau fakaetaʻelotu, ke ʻalu ʻo feingaʻi haʻane moʻui hē. ʻAlu atu leva e motuʻa lotu ia ʻo vaʻingaʻi e foʻi paʻanga ko ia, ʻo ne toʻo mai e paʻanga e motuʻa taʻelotu. ʻO lea mo ia. Ko e foʻi meʻa naʻe kliki he fakakaukau. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke u ʻalu atu au ko e tokotaha lotu, ʻo vaʻingaʻi ʻo uini ʻo maʻu mai e meʻa ia ʻa e siʻi tokotaha naʻe ʻikai ke lotu pe masiva. Kuo u ʻosi kaihaʻa au. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fakatokanga ki ai e poto ko eni ko Solomone. Ko ʻetau vaʻinga fakatoʻotoʻo ke tau tuʻumālie, te tau angahala ai. Pea toki pehē leva he konga ʻuluaki ia. Ka ʻe lahi ʻaupito ʻa e tāpuaki ki he tangata ʻoku faitotonu ʻene ngāue. He ko e ngāue ʻi he kamataʻanga toki hū mai angahala ki mui. Ka naʻe ʻosi fokotuʻu pē he ʻOtua ia e ngāue teʻeki hū mai angahala, ko e tāpuaki. Pea kapau te te faitotonu he tāpuaki, ko e tāpuaki lahi ia. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave ki ai, Faifekau, mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻomi ko ē ʻo mahino ʻaupito. Kae kehe, ʻoku lave foki e lēsoni ki he fakakaukau ko eni pea ʻuluaki, ʻoku ʻikai ko ʻetau moʻua pē he paʻanga, ʻoku tau moʻua hotau taimi mo hotau talēniti. ʻOku lahi ange foki hotau taimi ke tuku ki ai pea tau moʻua ai pē ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e moʻua pē heʻetau kaihaʻa ko ē he paʻanga, tau toe kaihaʻa ʻe tautolu mo hotau taimi ko ē mo e taimi e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai pea mo e nefuaki, pe ko e talēniti kuo ne ʻomai maʻa kitautolu, kuo liʻaki kotoa ia. Fakamālō atu ʻuhinga he fakamaama, ʻoku ke ʻomi ʻo fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ko ia ʻetau lēsoni. Pea ke kātaki pē ʻe Hasi, ko e talanoa mai eni ia ki he ngaahi fakangatangata ʻo ha teemi pe ko e ngaahi poini nō ʻoku malava ko ē ke toho. Pea ʻoku ʻomai leva e fehuʻi, ʻoku ʻi ai nai ha ngaahi palopalema ʻoku fakatupunga ʻi he taimi ʻoku tau lōfuʻu mai ai ngaahi moʻua. Pila. Pea ʻoku ʻi ai ha faʻahinga founga ke te malava ai ʻo faitotonu pē neongo ʻene faingataʻa. Neongo e lahi e ngaahi pila ke totongi. ʻOku ʻi ai nai ha ngaahi akonaki, akonaki mai ʻe lava ke tau kei faitotonu pē neongo e ngaahi faingataʻaʻia. Sai, mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui, ko ʻeku kaungā Faifekau pea mei Ko ia. ʻA ia ko e talanoa mai ʻe Hasi kātaki ki he fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Ko e ngaahi ia, ko e kiʻi tafaʻaki naʻa ku kiʻi maʻu mataʻitohi he tafaʻaki ko ia. Ko ia. Te u kiʻi lave atu ki he foʻi konga ko ia, ki he fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e taha kotoa pē ʻoku Kalisitiane. ʻOku tau laveʻi kotoa pē fakaʻamu ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke tau tauʻatāina mei he pōpula ʻo e angahala. ʻĒmeni. Pea kapau naʻa ku lave ʻanenai ki he vaʻinga ko eni ko e ʻai ke tau tuʻumālie fakavavevave, te tau iku angahala ai. ʻOku finangalo ʻa e ʻOtua ke tau tauʻatāina mei he faʻahinga meʻa. Tau tōʻatā mei he faʻahinga meʻa, te ne toe fakafoki kitautolu ki he angahala. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Ka ʻoku mālie ia ʻaupito ʻaupito ʻi he fakakaukau ko eni ʻo e, mahalo naʻe laveʻi mai mai he faifekau ko ē mei ʻAositelēlia, ʻa e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai e ngoueʻi ai ʻa e kelekele he foʻi taʻu ʻe ono, pea ko e taʻu ko ē hono fitu, pea ʻoku fiemaʻu ke tauʻatāina ia. Fiemaʻu ʻikai ke toe ngoueʻi ia. Ko e konga eni ʻoku mālie ai faifekau hono fakakaukau. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua foki ia. Te ke ngoueʻi he taʻu ʻe ono, taʻu hono fitu, ʻoua pē te ke ngoueʻi. Kiʻi tuʻunga ke tauʻatāina ia. Ka naʻe ʻi ai foki e faʻahinga hohaʻa ia he fānau ʻa ʻIsileli. ʻA e faʻahinga hohaʻa ko eni ʻoku tau maʻu ke tau feinga pē ke tātāpuni ke ngāueʻi meʻa kotoa pē he taimi kotoa pē. Ka naʻe ʻi ai foki ʻenau hohaʻa ko e hā e meʻa te tau kai he foʻi taʻu ko ia. Kapau he ʻikai toe fai ha ngoue. Vahe 25 ʻo, vahe 21 fakamolemole, 25 ʻo Levitiko, toki fai ha lau ki ai ka ʻoku ou loto pē ke toʻo meʻa lahi. Folofola ʻa e ʻOtua ʻo ne pehē ni. Ko e taʻu ko ia ko ē ʻa ē ʻoku ou fekau ke fakatauʻatāina e kelekele mei hano toe ngoueʻi. Te u hanga ʻo fakafua ʻa e ngoue kotoa pē. Pea ʻe kai ai e tangata pea mo e monumanu mo e meʻa kotoa pē ʻi he foʻi taʻu hokohoko ia ʻe tolu. Pea u nofo pē ʻo pehē, masiʻi. Ko e hā koā e meʻa ʻoku te fai ai e hohaʻa? Ne u lave foki ʻanenai ki heʻete faitotonu he ngāue, he tāpuekina lahi kita he ʻOtua. Tā ko ē ko e faitotonu eni. Kiʻi mālōlō kae tuku ke te sio pea te vakai pea te ʻilo e tāpuaki. Foʻi taʻu pē ʻe taha ʻoku fuʻu talamai ke ʻoua te te ngoueʻi ai. Ka te ne hanga ʻe ia ʻo fakafua ke te kai kita he foʻi taʻu ʻe tolu, kakato pē. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia kai. Ka ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻene fakaʻamu ke tau moʻui tauʻatāina. ʻOua te tau toe pōpula ki he angahala. Pea kapau leva ʻoku tau fakakaukau ke maʻu haʻatau koloa, ʻofa mai. Ko e fokotuʻu ē, faitotonu he ngāue. Ka ne hanga ʻe ia ʻo fakakoloa kitautolu. Ko e hā ʻoku tau toe foki ai ʻo feinga ke tau tuʻumālie fakavavevave, te tau toe iku ai ʻo foki ki he pōpula ki he angahala. Mahalo ko e konga pē ʻoku ou fie lave ki ai, Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito ʻEhasi. Tā ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ʻaupito ko hono finangalo ia ʻoku ne hanga ʻo fakatokangaʻi kitautolu mole ke mamaʻo. Kātaki tufunga, ko e fehuʻi fakaʻosi eni. Lolotonga ko ia kuo tau lofu mai faingataʻa he ngaahi pila pea mo e ngaahi moʻua. ʻOku ʻi ai nai ha faʻunga founga ʻoku malava ai ke tau kei faitotonu pē, neongo ʻene faingataʻa? Fakamālō heni, ko e mahuʻinga e meʻa ne talanoa mai ki ai e faifekau. ʻOku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa naʻe fakaʻamu mai ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e loto totonu ia ʻo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke tau moʻua. Ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻOtua ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tāpuaki ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai heʻetau faitotonu heʻetau ngāue. Pea ʻoku ou tui ʻi he tuʻunga ko eni, ʻoku fele ʻa e ngaahi palopalema ia ʻoku fakatupunga he taimi ko ē ʻoku tau mavahe ai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fakaʻamu mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Fele ngaahi palopalema he fāmili, he society. Ko e ʻuhinga pē ko e tuʻunga ko eni. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi heni, ʻoku hangē pē eni ha tesi pe ko ha sivi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu. Ke tau sio ki he fānau ko eni ko ē ʻa ʻIsileli, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ki he taimi ko eni ke ʻoua te fai ha ngoue ia. Kae lava ke nau kai pē mei he tokonaki ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga pē kiate kitautolu he tuʻunga ko eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko ʻetau faitotonu ki he ʻOtua, ʻoku makatuʻunga ai e maʻu hotau tāpuaki. Ko e pila ia mo e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko eni, heʻikai pē toe ʻosi ia. Ka ʻo kapau te tau faitotonu ki he ʻOtua he kiʻi meʻa siʻi ʻoku tau maʻu, ʻoku faitotonu e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakatupulekina ia. Ko e taha e veesi manako ʻoku ʻi he tohi ʻa Paula, 2 Kolinitō vahe 10 veesi 31. Ko e kiʻi veesi ʻoku ou manako maʻu pē ki ai pē, ko ia kapau ʻoku mou kai pe inu, pe ko e hā pē ʻa e meʻa ʻoku mou fai, fai kotoa pē ke fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe ongo faifekau, ka tukulotoʻi pē e fakakaukau ko eni ʻiate kitautolu, ʻo tatau ai pē ko e hā e meʻa te tau fai. Ko ʻetau fai pē ke fakaongoongolelei ʻa e ʻEiki. ʻOku faitotonu ʻa e ʻOtua ia ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi kitautolu. ʻOku ou fie talanoa pē ki he talanoa ke fakaʻosi ʻaki e fakakaukau. ʻOku ou faʻa ʻalu ʻave ʻo kiʻi ʻuhiki ke ʻalu ʻo ngāue. Taimi kotoa pē ʻoku ma foki mai ai mo e hanuhanu pē ʻa e ʻuhiki ko eni. Faʻa ngāue he taimi holiday ʻoku tāpolo e houa ai. He taimi ko ē ʻoku haʻu ai ʻene kiʻi vahe, ʻoku kati mai ʻene houa. Ne hanuhanu pē he taimi kotoa. Naʻa te feinga pē ke te toʻa, ke te hanga ʻo fakalotolahiʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni pea talaange ki ai, ko hoʻo ngāue, ko hoʻo ngāue faitotonu, ko hoʻo ngāue ʻa koe ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko hoʻo ngāue ʻa koe ke taki koe ʻo e ngāue, ko e pule ngāue. Moʻoni pē ia ʻoku ne hanga ʻo kati mai, mole hoʻo kiʻi houa. Ka ko e meʻa ko ē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina koe ʻi hoʻo faitotonu, ʻe laka hake ia he kiʻi sēniti naʻa ke mei maʻu. Taimi naʻe struggle ai e foha ko eni heʻene totongi ako. ʻE hao ke te au ko na te. Someone paid my fees. Pea ko e ʻOtua ē ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai nounou hono toʻukupu ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻiate kitautolu ngaahi tuʻunga kehekehe. ʻO kapau te tau fai totonu, te tau fakamuʻomuʻa pē ʻEiki he meʻa kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito ongo tangata. Pea aʻu mai eni ki heʻetau konga fakaʻosi, ʻoku ou kole atu pē ʻEhasi, kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo mai. Kimuʻa ke fakamāʻopoʻopo mai, ʻoku ou fie ʻomi pē ki, ʻoku kiʻi vahevahe eni ia ʻa e tokotaha, ko e tā mai ia he uike kuo ʻosi pea mei muli. Nofo eni ia pea mei muli pea ko ʻene aʻusia eni, fekauʻaki pē pea mo e fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ai. Foʻou kiate ia eni, pea teʻeki ai pē ke ne aʻusia ʻe ia. Pea ne fakakaukau, fuofua taimi ē, te ne maʻu mai ʻene vahe, pea te ne hanga ʻo toʻo ʻene vahe 10. Te ne pehē, ko e fuofua taimi. Taimi ko ē naʻa ne toʻo ai, ʻoku ne ʻosi ʻilo pē ʻe ia ʻe nounou ʻene pila ʻaʻana ʻoku fiemaʻu ke totongi. Pea ke, naʻa ne hanga ʻo toʻo. ʻO vale pē ʻoku maʻu mai he meili ia. Ko e pila ko ē naʻa ne fakakaukau ko ē ʻe nounou, maʻu mai he meili, tala mai ai. Ko hoʻo pila ko ē naʻa ko e fonua ko eni ʻoku ʻi ai ʻoku totongi tuʻo ua pē pila ia ko ē he taʻu. Ko hoʻo pila ʻa koe ʻe totongi tuʻo taha pē he taʻu. Heʻikai ke toe totongi he toenga taʻu. Pea ko ʻene fakamoʻoni pē pea mo ʻene aʻusia. ʻAi ke, ʻai ʻoku ou sio ki he lēsoni ko eni ʻoku ne ʻomai ko eni, ko e meʻa ko eni ko e talangataʻa, mo e taʻefaitotonu. Faitotonu e ʻOtua ia. Ko au eni ia, ʻoku ʻikai ke u faitotonu. Ko e password ʻa e ʻOtua ke ne tāpuakiʻi, ʻoku ʻikai ke fakapulipuli ia ke tau fiu kumi, fiu ʻeke. ʻOsi tala mai pē he ʻOtua ia, mou ʻomi, fakafoki mai e vahe 10 pea mo e meʻaʻofa. Kapau ʻe ʻikai te, ʻoku tau kaihaʻa meiate ia. Kau hanga ʻo tāpuakiʻi kimoutolu pea ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ʻe hao. Naʻe lave faifekau ʻanenai ki he vahe 28 he kamataʻanga pē, ʻa e tāpuaki te ne hanga ʻo fai ki he puleʻanga, te ne hanga ʻo fai ki he fakafoʻituitui. Meʻa kehekehe, tāpuaki ia ko ē ʻoku mahulu atu ia ʻi he meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai. Kae kehe ko e ʻomai pē ke aʻusia e tokotaha ko eni ʻi he lēsoni ko eni. Kātaki Faifekau ʻEhasi, ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē ʻa ʻetau lēsoni, kimuʻa ia pea toki fakafeʻiloaki atu Tufunga ke ne fai mai ʻetau lotu tuku. Mālō. Mālō atu Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō atu Faifekau mei ʻAositelēlia, fakamāfana ʻaupito e vahevahe ʻoku fai, pea ʻoku tau fakamālō, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, teʻeki ai ke fanauʻi mai kitautolu ki he māmani ko eni, ne ʻosi toka ʻafioʻi ia e hala fononga te te fou ai. Tui au kuo ne ʻosi hanga ia ʻo tokonaki e lelei tāmaki kitautolu. Ko e toe pē eni ia kitautolu ke tau falala ki ai. Tuku ange kiate ia, ke ne hanga ia ʻo fai e tataki, ka tau mata ngāue pē. ʻOku ou tui ko e kiʻi tānaki pē ʻoku ou fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou fai atu, ʻe Faifekau, mālō ʻaupito. Mālō. Ke ʻalu. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō ko e faingamālie kuo mau maʻu ke ke meʻangāue ʻaki kimautolu, ke hoko mai hoʻo folofola ki ho kakai. Ke fakatokangaʻi kiate kimautolu ka ko ho finangalo moʻoni. ʻOku ʻikai te ke finangalo koe ke mau moʻua ki ha taha. ʻOku ʻikai te ke finangalo koe ke mau faingataʻaʻia. Ka koeʻuhi ko e ngāue mālohi ʻa e fili he ngaahi tuʻunga kehekehe, kuo mau faingataʻaʻia ai he ngaahi ʻaho ko eni. Mau fakamālō koeʻuhi ko e folofola he houa ni ʻoku ne hanga ʻo fakamahino, pea ne fakahinohino ʻaki kimautolu e meʻa totonu ke mau fai. Taimi lahi mau fakakaukau kuo mamaʻo ʻa e ʻAfiona meiate kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa kuo mau tō ki ai. Kae fakafetaʻi ko e folofola ʻoku kei fakamahino kiate kimautolu he houa ko eni. Heʻikai te ke hanga ʻo liʻaki ʻa kimautolu. ʻO aʻu pē ki he tuʻunga e moʻui kuo mau mole ʻa e ʻamanaki lelei meiate kimautolu. Fakafetaʻi pē ko hoʻo folofola ʻoku kei fakamahino kiate kimautolu. ʻOku kei tuʻu tafaʻaki pē. Ka ko kimautolu ke mau foki ki he ʻAfiona. Ke mau fai totonu, ke mau moʻui pē ʻo fakatatau mo e meʻa ʻoku mau maʻu. Koeʻuhi ʻoku faitotonu e ʻAfiona ke ke hanga ʻo fai tāpuekina kimautolu. Fai tāpuekina ange ʻa e faifekau mo e fai fatongia ʻoku fai pē mei Nuʻusila. Pehē ki he laumālie kotoa pē kuo mau meʻa mai he ope ki he ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Mau tukulolo e meʻa kotoa pē kae tuku pē muʻa ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he ngāue kotoa pē kuo mau aʻusia. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Fakamālō atu ki hoku ongo kaungā ako lēsoni. Tau pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kitautolu he ako kuo tau fakahoko. Kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou, fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaaʻu, mo fakakakato, mo fakamaama atu ʻa e ako ʻoku tau hanga ʻo fakahoko he houa ko eni, ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua. Mālō ʻaupito, ʻOtua ʻofa atu.